Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, Fundacja imienia Zbigniewa Herberta od 2012 roku, czyli od początku naszej działalności, organizuje 29 października, w dniu urodzin Herberta, wieczór poświęcony jego poezji. W tym roku wyjątkowo z powodu pandemii zapraszamy Państwa na wieczór poetycki w sieci. Usłyszą Państwo kilka wybranych wierszy z tomu Zbigniewa Herberta, Raport z oblężonego miasta, czytanych przez wspaniałych aktorów Maję Komorowską, Wiesława Komasę i Annę Pruchniak. Nawiązujemy w ten sposób do większego projektu naszej fundacji, którego pierwszym efektem jest audioantologia 12 wierszy z tomu Raport z oblężonego miasta, udostępniona dzisiaj na stronie internetowej Fundacji imienia Zbigniewa Herberta. Oprócz głosów osób już wymienionych, usłyszą Państwo także głosy Agaty Buzek, Janusza Gajosa, Agaty Kuleszy, Rafała Maćkowiaka, Mai Ostaszewskiej, Józefa Pawłowskiego, Elizy Rycembel, Andrzeja Seweryna i Tomasza Ziętka. Wybór raportu z oblężonego miasta nie jest przypadkowy. Wiersze z tego tomu celnie wskazują na etyczny wymiar naszego bycia w świecie. Uczą odwagi i nadziei, mądrej dzielności w stawianiu czoła przeciwnościom, które wydają się nie do pokonania. Wiersze te przypominają także, że to w słowie poety odnajduje swoją formę myśl głęboko i prawdziwie ludzka, wolna, odważna, niepokorna, szukająca prawdy i sensu, a także pokazują, że słowo może brać odpowiedzialność zarówno za sprawy publiczne, jak i za duchowy wymiar świata i nie powinno uchylać się od ciążących na nim etycznych zobowiązań. Dlatego warto wsłuchać się w słowa poezji Herberta. Serdecznie Państwa zapraszamy. Dusza pana Kogica. Dawniej, wiemy z historii, wychodziła z ciała, kiedy stawało serce. Z ostatnim oddechem oddalała się cicho na łąki niebieskie. Pan Kogito zachowuje się inaczej. Za życia opuszcza ciało, bez słowa pożegnania. Miesiące, lata bawi na innych kontynentach, poza granicami pana Kogito. Trudno zdobyć jej adres, nie daje wieści o sobie, unika kontaktów, nie pisze listów. Nikt nie wie, kiedy wróci, może odeszła na zawsze. Pan Kogito usiłuje pokonać niskie uczucie zazdrości. Myśli o duszy dobrze, myśli o duszy z czułością. Zapewne musi mieszkać także w innych ciałach. Dusz jest stopniowo za mało, jak na całą ludzkość. Pan Kogito godzi się z losem, nie ma innego wyjścia. Stara się nawet mówić, moja dusza, moja. Myśli o duszy tkliwie, myśli o duszy z czułością. Więc kiedy się zjawia nieoczekiwanie, nie wita jej słowami, dobrze, że wróciłaś. Patrzy tylko z ukosa, gdy siada przed lustrem i czesze swoje włosy splątane i siwe. Wstydliwe sny, metamorfozy w dół do źródeł historii, utraconego raju dzieciństwa w kropli wody,
ucieczki, pościgi przez mysie korytarze, owadzie wędrówki na dno kwiatu, ostre przebudzenie w gnieździe wilgi, albo czujny bieg po śniegu w skórze wilka i nad krawędzią przepaści wielkie wycie do pełni. Nagły strach, kiedy wiatr przynosi zapach mordercy. Cały zachód w rogach jelenia, spiralny sen węża, wertykalne czuwanie płastugi. To wszystko jest zapisane w atlasie naszego ciała i w skale czaszki odciśnięte, jak portrety przodków. Więc powtarzamy litery zapomnianej mowy. Tańczymy nocą przed posągami zwierząt, ubrani w skórę, łuski, pióra i pancerze. Nieskończona jest litania naszych zbrodni. Dobre duchy, nie odtrącajcie nas. Zbyt długo błądziliśmy po oceanach i gwiazdach. Strudzonych ponad miarę, przyjmijcie do stada. Do Ryszarda Krynickiego list. Zbigniew Herbert. Niewiele zostanie, Ryszardzie, naprawdę niewiele z poezji tego szalonego wieku. Na pewno Rilke, Eliot, kilku innych dostojnych szamanów, którzy znali sekret zaklinania słów formy, odpornej na działanie czasu, bez czego nie ma frazy godnej pamiętania, a mowa jest jak piasek. Nasze zeszyty szkolne, szczerze udręczone, ze śladem potu, krwi, łez, będą dla korektorki wiecznej jak tekst piosenki pozbawiony nut. Szlachetnie prawy, aż nadto oczywisty. Uwierzyliśmy zbyt łatwo, że piękno nie ocala. Prowadzi lekkomyślnych od snu do snu na śmierć. Nikt z nas nie potrafił obudzić topolowej driady, czytać pismo chmur, dlatego po śladach naszych nie przejdzie jednorożec. Nie wskrzesimy okrętu w zatoce pawia róży. Została nam nagość i stoimy nadzy. Po prawej, lepszej stronie tryptyku ostateczny sąd. Na chude barki wzięliśmy sprawy publiczne, walkę z tyranią, kłamstwem, zapisy cierpienia, lecz przeciwników, przyznasz, mieliśmy nikczemnie małych. Czy warto zatem zniżać świętą mowę do bełkotu z trybuny, do czarnej piany gazet? Tak mało radości. Córki bogów w naszych wierszach, Ryszardzie, za mało świetlistych zmierzchów, luster, wieńców uniesienia, nic tylko ciemne psalmodie, jąkanie animuli, urny popiołów, w spalonym ogrodzie. Jakich sił trzeba, by na przekór losom, wyrokom dziejów ludzkiej nieprawości, w ogrojcu zdrady szeptać cicha nocy? Jakich sił ducha trzeba, by wykrzesać, bijąc na oślep, rozpaczą o rozpacz, iskierkę światła, hasło pojednania, ażeby wiecznie trwał taneczny krąg? Na gęstej trawie święcono narodziny dziecka i każdy początek, dary powietrza, ziemi i ognia i wody. Ja tego nie wiem, mój drogi. Dlatego tobie przesyłam nocą te sobie zagadki. Uścisk serdeczny.
ukłon mego cienia.